Assalamu alaykum Kazak eli. Men Nurbol Abdualiulu. Ataj derdiler mişesimin. Men 1986 yılı Kantar vakıgasını eski alıp oturmun. Sonumen birge men özümün az da olsa oy pikirini de bildirip etmek için. Dəl sol kezdegi Kanlı Kanıtlar okuyasının basıqasında bolmasaq da videoda telekanallarda görüp bilip oturmuz. Ayağısız kırılgan jastar örümdüy Kazaktın ulu kızlar ağa apke kandastarımız görüp oturmuz. Keşi sonumen birge bir apkemizdin jılap söylüyüp jatkan videosunu görüp baldım. Sol kezde ulu kızı 19 jasta eken. Dəl solcu katnaskan özün Kazak jastardın kutkarğanını айтты. Karasanız burap durgan pulemot aparıp körüngön jüge karaga laktırıp sonday obaldı ayaqsız kırgan. Men sol kırıp jatkan orıs soldattarın gördüm endi. Sonumen birge men bugünkü özümnün айта кететин дәл сол жастарымыздың аға әпекелеріміздің отбасына көңіл айтамын. Ол батыр ұл қыздарымызды мәңгі үлгі тұтамын. Ұрпақтан ұрпаққа жалғап айтып отырамын. Ол ұл қыздарымыздың отаншыл ерліктеріне ешқандай көз жұмалмаймын. Өзімнің жүрегімде ол кісілер мәңгі Қазақтың батыр ұл қыздары боп қала бермек. Сонымен бірге мен сол ұл қыздарымыздың Қазақтың батыр ұл мен қыздарының жатқан жері жәннатта болсын. О дүниенің рақатын көрсін деп айтамын. Біз бұл қазақ жастарының ұл қыздарының біз өнеге тұтып мақтан ететін жастарымыз. Еліміз үшін, жеріміз үшін қаншама ерлік көрсетті. Сонымен бірге мен тілімді тілге тиек ете кетпекпін. Біз де өзіміздің мемлекет тілі бірінші орында болу керек. Мемлекет тілінде сөйлеуіміз керек. Мен қазақпын. Қазақ тілі мәңгі жасасын. Елім аман, жұртым тыныш болсын.